Kardom Karbi Anglong arat do-an aphanta, neli birta thanbang Thare Ajoy Ronghang, risomar leplang, pariso mirmir, kedo pu Rongpharkup, lapen ke neli arta ningkan 21. Risomar mir. Thalang, la nangmethang alam chethan arat ke chokchelo. Nangmethang antong nang advertise achipi ma, birta le than non to. Lasi pini abirta nanglitum angton pen arju pon-ik tha. Non malom ke lang-ok atum det le lang kemong kali. Non ke monit atum ta bap kemong pangchengtanglo pusi nelitum angkrakso pen birta longpon. Risomar kangduk atum, chawat chawat atum, non malom ke bap kemong kisikjik pen ajok Karbi Anglong ke bap kave nangpangchengtanglo pusi birta longpon. Lasi chainong biphak atum ke non ke bap kechoji aphan kesung thetanglo puta birta longpon. Adunthu birta arju pon-ik tha. Karbi atum ta kopai keme, non ke Guinness Book of World Record pu along World Record amen chethapdun longtanglo. Kopi pensi kachethapdunlo ma pulo tangte, nanglitum aphan pachini pon kangtung tuk ke lahenlo. Karbi Anglong henlo non ke article angbong pen ke-ongnei 2244 article kelong apangchengsi a-district lo. Labangso ajoine si pini Karbi Anglong ta nongme mate Guinness Book of World Record pu along he hadak amen chethapdun longtanglo. Lasi puthot abirta nanglitum angton pen arju pon-ik tha. Non malom Karbi Anglong along ta vaccine kachepik kehung-ikpik pen ajok phan 100 angbong pen phan 30 arisomar atum ke aso avedet puta birta longpon. Lasi nelitum birikman ahin pen karjudam patinidam ahut doctor lamvoi nangkepidun ke lapu henlo. Alanglitum piso en-edet apotsi aso avedet pusi alangli nangpatinidunlo. Lasi piso en-e tik ke alanglitum aso avelo puta nelitum birta longpon. Puthot abirta nanglitum angton pen arju pon-ik tha. Non malom corona avur kethur hur ahutsi ako risomar kangbo avur ta nangklang pangchenglilo. Lasi non malom arisomar 25 pen 30 adak arta atum aphan non malom asarpi sove atum alanglitum si inghu pon-etlo puta birta longpon. Nelitum birikman ahin pen kepatini pon ateng ke, sarmar atum det le okorjangso aphan kanghu pon-ik kali. Sarpi sove atum ta ningkan 30 asarpi atum ta non ke risomar kanghu pon pangcheng nangpo puta birta longpon. Puthot lapen kapadusi abirta nanglitum angton pen arju pon-ik tha. Non malom arisomar jokrai lapen okorjang bachok atum, alanglitum bike kachethap kehungpik pen ajok ahem tangka kehang arpong turlok turlok pen apo apai aphan kepasiksak ko ajoine Modi sorkar pen jangthu adam abang pabat bom-elang pusi birta longpon. Lasi pini abirta ke lapu-an helo. Lasi non nelitum botor a-report le arju pon-ik lonang. Kardom Karbi Anglong, puthot itum achetong thulong pon neli ning arong-ikpiklo, lasi non abang ke paderdepin pen itum botor le a-report le arju ponphit lonang. Lasi non abang kedamtang aroi ason kako aphan le Oh. Itum kako he, ingrum besi, ingrum besi chokdet mat bang nangjor pidamdetlo. Oi. Rat atum nanglitum arjulong-iklo ma, nelitum akako weather report nangkethan dunver nangcherap dunver abang ingrum isi chokdet amat bang jordamdetlo pusi birta long. Non abang ke beng, ante beng cheret dolang bo. Beng cheret abang thengpi lamlo. Beng chongho ke ante? Chongho ta Dimapur supply laplo. Oh, kopulon ke ne pini report thanpo ke laho to. Choklo dei. Lasi pini abang ke weather report neli than-ik thekthedetpo. Kako same ingrum isi kepleng rok ajoine bang nangjor pidamdetlo lapen beng cheret same bang thenglamlo pusi birta long. La-anchot ta kali, chongho do-an same Dimapur supply etlo taho. Lasi non abang ke neli nangthan thekthedetpo. Bidi si nangthan unpo, nanglitum jongsi weather report chini ingtung pulote hem along bilitso do, la thik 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 pu kangreng le arju junot. Lalo pulote nangtum kopima laso ahut kamatha laso ateng si chekokpo. Lasi non ke neli ene dak than mo vedetlo pusi Birikman Production isi amo kevang venai YouTube along kedo channel an pen kelang nonai channel atum sitame pini film akimi release pontanglo. Lake Galaxy Hall along paklang dam longle pu ajoine si alanglitum YouTube along si release lo, lasi itum la lang rong lone. Thihek pen trailer le lang chot lone. La lang tangdetlo pulote itum rahi report arju ponphit lone. Lasi non abang ke derdepin pen Birikman langno a-film le itum lang pon hur lone. Kardom. Aya. Aya. Kengai si kesak lo pu henlo. Eh, besang ho. Hithi dunlo te sandal van lok hade. Aya. Bang ko-an amonit lo komari. Banghini. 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 Nangtum ke bang kethom. Anta ari nangcheparpu lok si ke bang. Nangtum pilo matha ke. Nangtum asar ke ani arongpik pu putong matha ma. Therak a therak bang ve. Nang ropik pu pusi kachematha tha lo ma. Besang ho. Oh, okay, hai. Sada tema vanpo. Oh, do. Chevan. Sada heno tha. Oi ta. Nangtum si nephan nangkapatherak. Pini do ke. Nangtum aphan nang ropik pu komari. Dak pen kahelo. Sadang bitha. Tep pame milang bo. Tep lo ke hai. Dak pen kahelo. Mile 50. Timung arong asarpimar atum ke. Ajo oso kapadok ke. Ho, dudu didi dudu. Duma pitha saidu pule kapadok ale. Gobor Ronghang vanglipo. Nangno nangrotponlipo pusi bang ke kethan than. Nangtum abang ke ari nangcheparpu lok si ke bang. Non ke nangte kaphere chephi inget et nangpo ke. Nangtum aphan ke bang akehai ke basapi kekan langji, basapi aphan nep ingnang nangji pusi nangketoi. Ako non nangtum abang ke thero asonsi aring cheparpu lok si kevang la. Therak re ma nangtum. Akehai alam kopusi papleng pihai hedalo nangtum. Kalang, seta thero kali, nangli, mesang, besang ho, ningje pame tu. Are o, Kathar sangho. Itum aphan government asor atum, itum aphan nangkapathi anam tangka ko-an alo itum aphuthak nangkebi. Are o, Kathar sangho. Kathar sangho, konat si kanglim tilo? Oh, arjulong lo ke hai. Government atum, itum aphuthak tangka ko-an alo nangkebi. Langleng thanu. Arjulongle lang akhai ase pathe tha. Woi, Kathar sangho arjulonglo bo. Arjulonglo ti ake hai. Itum aphu aphan government atum nangnep theklo pulote halatum aphan kepiji inut along si kapho ta ho. Lasi itum bang kethom pangrumpetlo pulote krepho lo. Lapu-an vet phe Kathar sangho. Woi be sangho. Jangthu ili along ko-an lo? Tharu isi ra sikapho lo ke hai non ke. Tharu isi ra sikapho. Jangthu anam ingke kapabat thek. Seta la itum aphu anam abang kopisi kebat berek lo government atum he. Woi, sala. Hei. Laso pistol along hele mu ko-an lo kedo be sangho? Mu throk ake hai, mu throk. Mu throk de? Oh. Ya. Non mu ko-an lo dolang? Mu thom avelo. Mu thom avelo di. Ya. Parjamot latum aphan. Oi, parjamot. Ya. Non ke ilitum akopai le chelang lo nai. Dak mu ko-an lo kedo? Mu thom. Mu thom. Kopai le dote longji ok langpong. Komat lo kethi paprang ke ho. Ne hele pen ap hoi. Hoi. Are nangjok plot ba. Non ke. Iya sangho. Lata jok plot. Non ke nanglo. Are. Bang kethom ta joklo. Bang ta, nge, nge. Bang kethom ta joklo. Are o Kathar sangho. Ingne goi. Bilit kangnek ase kali. Ase pathe tho. Ya. Hoi, dur! Dur! Nangtup. Konat lo nangdo ke? Boss, nephan nangrolo ma? Chulo ke hai krep krep ke. King-op dokok ma thithede. Konat pensi la king-op kachinam longre lo, ning ke ne king ai si si dong plak plak le. Teron hem apoisa kehang namo lasi cho-etlo ke hai. Oh. Tove atum kachuthu pet abi mek o sonsi la handa pathi nangpo thangta kalilo. Amek palok prana. Nang kopai kelang no. Nang ke heli amu anta chodun longle. Cholo de la puthot. Ya. Ya. Angko nanglitum puthot abirta nanglitum arjupon iktha. Kaike sitame ilitum ajovang sitame arjupon longpo atum ke ajo baji kethom lote alanglitum ke kiku pangchenglo. Bonsitame non ke alanglitum baji kethom adim ke baji kep baji sirkep lote kudet titi. Lasi labangso alam penang an CID atum alanglitum ri tarlip pen halatum aphan voloki kesar kethan ateng pulo tangte lapu henlo je. Non malom a-ove atum ke mek jangder pikpik, alangtum chopangdang thang phone kechut lot pen amek kejangjedet titi pen ajok. Non ke ove ta kachelarlo pusi vo atum ta kiku ta kachelarpo pusi birta longpon. Alanglitum jongsi ku ta pranglo pulo tangte la risomar okorjang atum an sitame alanglitum mek jang ta prangpo pu ta birta longpon. Lasi non puthot ilitum Riyang tarle chelang pon thulo na. Lasi ilitum kadokave sitame chini, ilitum labangso angtar ke lake akenangsot. Ilitum akai along kopi plangji ma lake ilitum dak pensi chini ponpo. Lasi nanglitum theklongji, nangli ri arvi anat ke lake arloso ari lo, nangli ri ar-e anat abang ke lake pinso ari lo. Lasi nangli ri arvi anat nangli theklongji, chelang non lapu anat ke lake arloso ari apotsi nangli jongsi risomar pulo tangte akenangsot do-e. Lapu nangli ri ar-e anat le chelang iknon, nangli jongsi risomar pulo tangte. La nangli ri la kethan pet doji ho. Labangso kethan pet jongsi lapu kethan pet hadak ari pak kejut an le saplo pulo tangte nangli ke keplang arloso si longpo. Lapen okorjang atum sitame lapuson thakthak. La nangli ri asin jongsi hadak lo saplo pulo tangte kethek kere arisomar si longpo. Anta ne ke arvi ke hi checham irong tiko. Pen puthot arjupon thu iktha. Nangli mek jongsi ar-e anat seloklok siriprip seloklok siriprip lo pulo tangte, lake kopi apot ma pulo tangte nangli birta ke mek arjulongpo lake. Lapen arvi anat jongsi seloklok charchar seloklok charchar lo pulo tangte labang ke nangli birta ke heno karjulongpo apot. Lasi nanglitum labangso alam pen apot nanglitum ning chipi pon pen chere mek ik tame. Kardom. Tini talo.